Ydych chi yn chwilio am neuad lle fyddwch chi gynnal ymarferion, cyfarfodydd, partïon neu unrhyw ddigwyddiadau eraill efo lle parcio cyfleus? Gallwch wneud hyn a mwy yma yng Nghanolfan yr Urdd pen mynydd. Yma yn y gegin, mae llawer o gyfleusterau hawdd i ddefnyddio. Os da chi eisiau torri sychad, mae yna decall i galdio. Os da chi efo sychad mawr, wel, mae yna decall mawr yma. A i olch i'r llestri, mae digon o fwrdd yn dod o'r tapir hyn. Ac os da chi eisiau cnesu'ch bwyd, mae'r popty ping yn disgwyl amdano chi. Mae llawer o gyfleusterau yn Ne'r Penmynydd yn cynnwys cadeiria, byrdda, piano a hyd yn oed llwyfan. Ac yn cynnwys mynedfa i bawb. Mae canolfan Penmynydd ar gael i'w ddefnyddio am bris rhesymol iawn. Am fwy wybodaeth neu archebu amser, cysylltwch Eryl Williams ar 1248 672 1 dim dim neu eryl at urdd.org.